The Uhebi Punic dialect, known as Timnaite, was a Punic dialect spoken by the Uhebas tribe in the Yacubia region, present-day Saida province, in western Algeria. This dialect survived until 1843, before being eradicated due to the persecution of the tribe by the French occupation. It is noted that the Uhebas tribe is of Punic Canaanite origin and descends from the 44 Donatist Punic martyrs known as Arba'in Chachia. The writings of the Oebian scholar Ariosh al-Yacubi and the French researcher Matthias Galvez-Guillet have helped us understand expressions from this now extinct Punic dialect. السلام عليكم. شلوم عليكم. شلومك؟ كي داير الشلومة؟ كي راه الشلومة؟ شلومة ربي؟ شلومي لاباس؟ نه؟ بشلامة. مشمك؟ كي شمك؟ شمي محمد. انت بن شحال من شنو؟ انا ب44 شنو؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 40 100 200 1000 2000 هاتسا القرة لبوتش اللي شيعاشوا بالقرش اليعقوبية البيتش اللي بهار بن قلود بعين منع اشحال راهي الشات اللي راح شلي النير شبوع الأحر شانت الشر بنادم آخر ياك انت بريد أول وياك أيلك مدريك شلي دانيش باغي شميلة هضرة شلك مانيش يديع شي ثم مانيش يديع شي شم يداتشي كان ثم راني متدبر بلوهيبيو راني متدبر بالتيناية بسم الله وصلوت شلوم الانبي الصفر السفيرات مصفر برية حاجوجة حبورة هاردريس بانا جنت عينون قداش قندوز قلدوت مملكوت سيرة مسنا